Governu hein promulgasaun dekretu-lei hodi estabelese empreza públiku atu jere kabu submarina fibra ótika. Iha reuniaun Konsellu Ministru fulan kotuk ne'e aprova ona projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Ministru Transporte no Komunikasaun ba kriasaun Cabos de Timor-Leste EP no aprova ho nia estatutu. Maske nune'e, tuir Ministru Transporte no Komunikasaun, to'o agora governu seidauk bele estabelese empreza públiku ne'e, tanba seidauk halo promulgasaun ba dekretu-lei. Não, dekretu-lei ne'e seidauk promulga. Aprova tiha Konsellu Ministru, seidauk promulga. Ne'ebé ita faze sira tuirmai ne'e ita atu nomeia komisaun instaladora, ekipa instaladora ba EP ne'e, ita hein be publikasaun lei ne'e. Prosesu la'o hela, ita hein hela promulgasaun lei, dekretu-lei ba kriasaun EP ne'e. Antes ne'e, kabu submarinu fibra ótika ne'ebé governu atuál halo ona lansamentu no hahú dada ba Austrália iha loron 26 fulan Juñu tinan 2024, to'o ona iha tasi Austrália no konekta ona ba kabu Vocus husi Austrália nian. Kabu submarinu fibra ótika ne'ebé kompañia Alcatel Submarine Network dada husi Bebonuk to'o Darwin, Austrália, ho distánsia kilómetru 607, no kontratu kompañia atu fornese internet ho kapasidade gigabyte 800, maibé deside hasa'e terabyte 6. Ekipa kobertura, GMN.